Bayangkan sebuah pesawat yang bisa terbang ribuan kilometer, membawa senjata mematikan, tapi hampir mustahil dideteksi radar. Inilah B-2 Spirit. Desain unik. B-2 Spirit punya bentuk flying wing tanpa ekor, membuatnya aerodinamis dan mengurangi pantulan radar. Teknologi siluman. Permukaan pesawat dilapisi material khusus yang menyerap gelombang radar. Jarak tempuh, mampu terbang lebih dari 11.000 km tanpa isi ulang bahan bakar, bahkan lebih jauh lagi dengan pengisian di udara. Kemampuan tempur, bisa membawa senjata konvensional maupun nuklir, menjadikannya salah satu aset strategis paling berbahaya.